आकाशवाणी इम्फाल Ngangbam Nganthoi पाव पाजरी अहानबदा मरु ओइबा पाव शिक्षा मंत्री सोरखाइबम राजेन हाइरी बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन मणिपुर न लौबा कुमसी सही की क्लास 10 की परीक्षा अमसुंग काउंसिल ऑफ हायर सेकेंडरी एजुकेशन मणिपुर न लौबा क्लास 12 की परीक्षा सिंह कोविड-19 लाइचत की येंगलगा पांगथोकलरोय मणिपुर द ngarang मियोय चत्रेट यांखैनिथोय कोविड पॉजिटिव ओइखी मियोय चमरी सुबना निपाना नाबा फखी नाबा फरकपगी सांगजा द 39.3 ओइरी डोनर मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह न हाइरी अवांग नोंगपोक राज्य सिंगी मनुंगदा लेबा सोथरबा जिला 10 मसक खंगदोकपगा लोइनाना सौखत थौरांगी लमदा मित्येंग संगबा हौरगनी अमसुंग प्रधानमंत्री न हाइरी मालेमगी ओइना अतोपा लैना लाइचत अमा लाकपा मतमदा अखोय पुन्ना थेंगननबगी तंगाई फदबा लई राज्य खरद लॉकडाउन की अथिंगबसिंग कोमथोकनरबसु कोविड-19 लाइचत की अकीब लेरिबा मरमना मियामना सेक्शनबा वाटपगी थवंगसिंग तोकपिनबा हाइजरी यारिबा मखै युमदगी चथोक्तना लेबियु तंगाई फदना चथोकलबदी फेस मास्क उपियु फुट 3 की सोशल डिस्टेंसिंग थंबियु माइमिट अमदि खुसा तोइना हमदोक्तुना तरुतनाना थंबियु सुंगसोय सोयदना वैक्सीन कापथोकपियु कोविड का मरी लेनबा पाउसिंगी दमक नेशनल हेल्पलाइन नंबर 011 23978046 नत्रगा 1075 ता फोन तौबिबा यागनी राज्य की हेल्पलाइन नंबर ना 0385 241 1668 अमसुंग 1800 3453 818 नी कोविड-19 दगी ngaktoknaba tangai fadaba satna kanglon sing ngakna chatpinaba sumang lila gi artist iboyai makhuman na appeal tawraduna hai miyam pumnamakpu iboyai makhuman na khurumjari nungsireba ireisa sing tamthiraba covid-19 laichatagi kanjanabagi dama aikoi amuk hanna sekshinnabagi pirep lominarasi mi amagi marakta phuttaruk lapna lebiyu hand sanitizer sinabiyu hand wash natraga sapon sinaduna khutsa sengna hamdokpiyo laichat asidagi ngakthoknaba matamgi lengakna piba tangai phadaba sana kanglon sing aikoi khudimakna ngakna chatminasi seksin bahaibasina laichat ase sangdanabagi khwairigi pharba pambaini मियामबो अमुकहना खुरुमजरी हौजिक मपुंग ओइबा पाव बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन मणिपुर बोसेमना लौबा कुमसी सही की क्लास 10 की परीक्षा अमसुंग काउंसिल ऑफ हायर सेकेंडरी एजुकेशन मणिपुर कोसेमना लौबा क्लास 12 की परीक्षा सिंह कोविड-19 लाइचत की येंगलगा पांगथोकलरोय हाइना राज्य की शिक्षा मंत्री सोरखाइबम राजेना लौथोखरे हिरमसी की मतंग द बोसेम अमसुंग कोसेम की सेक्रेटरी सिंगना तोंगान बचेरोल सिंह थोखरे मंत्री ना हाई कोविड लाइचतगी महिरोय सिंगी पुंसी कननबा तंगाई फदबा खोंथांग अमा ओइना परीक्षा पांगथोक्तनबा वारेप असि लौरकपनी लेंगाकना कुपना खनरबा मतुंगदा खोंथांग असि लौखलकपा ओइबना महिरोय सिंग अमदि ममा मपा सिंगना लेंगाकी वारेप असिबु मपुंग फाना सौगतपिनबा मंत्रीना अपील तौरी श्री राजेन हाई परीक्षा पांगथोक्त्रबनिना महिरोय सिंगदा मार्क पिनबगी मतंगदा एजुकेशन एस की कमिश्नर न चेयरमैन ओइबा मियोय 13 मरीना साबा कमिटी अमा सेमले कमिटी असिना महिरोय सिंगदा कमदौना मार्क पिदुना महिरोय सिंगबु प्रमोशन पीगनी हाइबगी मतंगदा अथुबा मतमदा मियामदा खंगहलगनी मणिपुर दा हौखिबा पुंग 13 दा कोविड की अनौबा केस 7yankhai थेंगनबगा लोइनना अपुनबा पॉजिटिव केस की मसिंग 59,994 सूरे राज्य की हक्सेल विभाग न ngarang numitang wairam thokpa cherol amada hai कोविड की सैंपल पुनः 9,532 टेस्ट तौबदा मियोय 7yankhai पॉजिटिव ओइबा थेंगनखिबनी पॉजिटिव ओइबगी सांग 9.95 नि पॉजिटिव ओइखिबा मियोयसिंग अदुदि इम्फाल वेस्ट दगी 238 इम्फाल ईस्ट दगी 115 चुराचानपुर दगी 39 कक्सिंग दगी 34 थौबाल दगी 58 उखरुल दगी 53 तमेंगलोंग दगी 38 बिष्णुपुर दगी 38 कांगपोकपी दगी 19 सेनापति दगी 13 चांदेल अमदि जिरिबाम दगी 8 नोने दगी 3 टेक्नोपोल दगी अमनी हाइरिबा मतम असिगी मनुंगदा कोविड पॉजिटिव ओइबा मियोय 10 सिखिबगा लोइनना सिखिबा मिगी मसिंग 9,9 सूरे सिखिबसिंग अदु इम्फाल वेस्ट दगी 3 बिष्णुपुर अमसुंग चुराचानपुर दगी 2 कक्सिंग अमसुंग थौबाल दगी अमममनी ngarang miyoy 9 नाबा फदुना डिस्चार्ज तौखी मसी थारगा हौजिक फावबदा नाबा फखिबा पुनबा मसिंग 9,58,762 सूरे नाबा फरकपगी सांग 4.3 ओइरी
हौजिक एक्टिव केस 18,994 लेरी। कोविड-19 लाइचना सिंगनरप खुदिमक थेंगननब सरकारना पाइखटप याबा थबकसिंग पाइखटली। लैना असिदगी ngaktoknabagi khwaidagi maruiba thawong amadi miyamda sumba pawning thina khanghanbaga loinana haksel amasung yaifayumbal mantraroina piba section thorangsing adu mapung phana ngangna chatpa haibasini Nagaland sarkarna rajya duda thamliba lockdown gi matam tha asigi kunthra phawba sangdokhre hana chanaramba lockdown gi matam hayang loire rajya gi machin chatpa misak ki kona hai rajya sida covid-19 gi phibam kharadi phagatle adumapu section thorang oina lockdown gi matam asi makhata na sangdorakpani Mangna hai rajya sida positive oibagi sangso hanthana leibaga loinana sada manga gi makhada leire hojik phawbada rajya sigi oina punba misingi sada yangkhairom di covid vaccine tika kap thokre Nagaland ngarang phawbada covid-19 dagi naba phakhiba punba masing lising kun yaukhre miyoi chama tarama thoina nauna positive oiba thengnakhi masi tharaga punba positive oiba masing lising kulhumdoi chama panhum manga sure laisada sida dimapur dagi miyoi ani leikhidre hojik active case masing lising ani Satruk Manfudra Mapan Lady. Tabiriba Pawasi Akaswani Imphal Dagini. Donor Mantri Dr. Jitendra Singh Nahairi, Awang Nungpo Raja Singhi Manung the Langak Sasan Amasung Sauka Thorangilam the Kwaidagi Hena Sota Bazila Tara Masakangdok Laga, Hairiba Mapam Sing Asida Kanaba Yang Tamduna Saukat Hanabo Nagani. Donor Mantalo Amasung Northeastern Council Gi Official Sing Yauba, Awang Bataki Mipamama Dasaruk Yaraduna, Dr. Jitendra Nahai, Thorangasigi Pandamdi, Atai Saukhalaba Zila Singa Thak Mana Hanaba, Hairiba Mapam Sing Asida Sauka Thorangi Tabak Sing Paikatpani. Mangna Hai, Thorangasigi the Mag Zila Sing Asida Potsai Putopusinamisung, Satoksa Sangi Pambai, Hena Fagar Handuna, Miyangi Punsi Mahing the Hena Laitok Hanabu Honagani. Mantri Nahai, Nauna Kangat Kadorba Zila Tara Asi, Awang Nupuklam Damgi, Aspirational Zila Tara Maria Dudi Yauroi. Pradhan Mantri Narendra Modi Nahairi, Malemgi oina kiningai oiraba topa laina laichat ama lakpa matamda thengnanabagi damak aikhoi amata oina thengnaminabagi tangai fadaba lei mangna hai masigi damak aikhoi gi akoibagi khal kaihandaba miyoibagi punsi mahingda akhanaba migyeng sangba tangai fade bibate ki mifamda kinot address piraduna pradhan mantri na hai singnarakpa khudingmak aikhoi masel amata oina punna thabak tawminaduna thengnaminaba haibasi asumba khongthangni mangna hai bibate asi Europe leibaki oina khwaidigi chawba digital amasung startup ki thoram amani Sri Modi Nahai, Bharat na COVID-19 gi laichat asi thengnabada maru oiba lanjang ama oina changsili mang Nahai aikhoi gi leijariba mahusa gi technology sing COVID-19 thengnanaba honabada asobo mateng oiri kiningai oiraba laichat asi thengnabada Aadhar na matam chana miyam gi asobo mateng pangkhi Assam da COVID-19 gi yenglaga class 10 amasung 12 ki parikha sing pangthokadra haibagi matangda Rajya Sarkar na aroiba warep ama hiyang lauthoklagani Rajya sida COVID-19 positive oibagi sangsu tapna hantarakle. Kanagumba COVID positive oiraba anaba singna mayumda home isolation tawbagi ayabasu Rajya Sarkar na pikre. Leibak sida COVID-19 dagi naba parakpagi sang singthaningai oine hengatle nauna positive oibagi sangsu hantare. Haukiba numit mapani thangna na positive oibagi sang lak ama yaudre. Haksel Mantraloy gi pauna hai haukiba pung kunmari da punna miyoi lak ama lising taret hena leina asidagi naba parakhi. Aduga supna gi miyoi lising humpuni thoi chani kunmari khak nauna positive oiba thengnakhi naba pharakpagi sang singthaningai oina hengalaktuna sada 39.9 sino yaure leibak sida hojik phawbada covid-19 gi vaccine dose ko 36,53,000 hena kapkhre haukiba pung kunmari da vaccine asigi dose 1,53,000 lising humpuni thoi hena kapkhi haksel Mantraloy na hai masigi manungda 1,18,000 na ahanba dose aduga 1,53,000 henbadana anisuba dose gi vaccine kapkhi loisilakpada covid-19 dagi ngakthoknaba face mask uppa phut taruk lapnana leiba khusa amadi mai mitaru tanana thamba haiba asamba thawong ahum asingangna chatpinaba amuk hananing singjari aroibada maroiba paw amuk hana Shiksha Mantri Sorok Haibam Rajena Hairi Board of Secondary Education Manipur na loba kumsi sahi gi class 10 gi parikha amasung Council of Higher Secondary Education Manipur na loba class 12 ki parikha sing COVID-19 laichat ki yenglaga pangthoklaroi Manipur da ngarang miyoi chatret yangkhini thoi COVID positive oikhi miyoi chamri subna nipan naba phakhi naba pharakpagi sangsa da 2.3 oiri Donor Mantri Dr. Jitendra Singh na hairi awang nongpok raija singgi manungda leiba sotharaba jila tara masa khangdokpaga loinana saukha thorangi lamda midyeng sangba hauragani amasung Pradhan Mantri na hairi malemgi oina atoppa laina laichat ama lakpa matamda aikhoi punna thengnaminabagi tangai fadaba lei pauloijare